Yo le voy a hacer la historia de un hombre que vendía desayuno en mi pueblo. Ese hijo de la gran puta, siempre que yo me iba a desayunar, cuando yo me desayunaba, me decía, wow, qué altura de perro te diste por 25 pesos. Y al otro día volvía yo y me desayunaba y volvía y me decía, wow, qué altura de perro por 25 pesos. Oh, y no se descubrió que el hijo de su maldita madre agarraba a los perros y los mataba y los vendía como carnera. Y por eso era que le decía a uno, wow, qué altura de perro te diste.